Siyabulela. Xa uthi uYesu wamncama lobutho olo hlobo uyazazi izinto zethu ungemika emva koko sabiza wena uYesu uyayazi into yakho uYesu uyayazi into yakho yaye awuzukuzama ubeke into yakho phambi koThixo ugoduke usenjalo. Samcela nje uThixo akunika amandla njengoba umfundisi uBloko esithi change position ukuze uhleli kwicala chiteka takonke wrong naleleko ubefunekayo nje change position sizawuya kule position sizawuya kule position enkosi baba kodwa mfundisi ubhacela abathethi bangaphinda ashiyayelwa umthethi bakalele ngoba anayo indawo esibhudlela umthethi bakasibiza umbhaptisi Mas umbhaptisi lendoda isanganisanibalalo dala lokho asilanga ibranch sasithi kasithethe izinto zethu ithi kumnafanele igama lami ngokungakathixo yayithi xa isitsho ikhumbule yami meko ifundisi ukuze ulibone ifele legusha lidliwa zizinja esanskoshati elitsalela eMpumalanga elitsalela eNtshonalanga irhasuka ukurhasukile yatholwa uThixo nam ngenza lonto Sathane ubone umnikifele elixhosa esithini aliphose phezulu ishiye izinja ziphothile uThixo wayefuna elafela yimi apha bazalwane ngonde ifele izithukwe yadliwa zizinja waya uThixo xa isithi le ndoda fundini inkukuma kaThixo zohlukana inkukuma ikhole othi xa uyifake emgqomeni funeka ube lilitsha ngoba uba ubelikangalitshe izawuphuma inkukuma phakamisa inkukuma kaThixo bakho Oh
Ngivakele ngcwele umbhalwe nguLuka isahluko 23 evesi 46. Isihloko sithi ukubethelelwa emnqamlezweni. Waza kuLuka ngelizwi elikhulu Yesu athi bawo yawunikela ezandleni zakho umoya wami. Uthe akuba ishilo waphuma umphefumulo. Thixo makasikelele ukufundwa kwelizwi lakhe ukuthi bekunaphakade ngamana Thixo wami ingcamango zenhliziyo yami nenqubo yengqondo yami namazwi olwimi lwami angafumele kholisekile kuKristu liwa lami. Amen. Kubaphulaphuli emakhaya yelizwi FM namdantsane FM ngawo lolwesihlanu olungileyo malilibulise indawo ngendaweni ephulaphuleni kuzo umfundisi ufale no bishop wami emdantsane FM abasiphathele ulushetelelo umfundisi uMagqibele besivulela nenhlabi ekhaya abefundisi oXabang bonke abefundisikazi abashumayeli amagosa entshalike wonke umuntu lapha ngaphakathi umama betshalike intombi ulutsha amadodana bethuna iqinile imfiliso ngiyabulisa ngelihle igama lomveli umvukeli wami uYesu Kristu ngolweni. 6 hours le sithethe apha ukusukela ngo9 ekuseni kulamaxesha siphila kuwo uzoma ngo3 emva kwemini oko silapha emnqamlezweni. uYesu ejinga simva uYesu ethetha amazwi amathandathu ejinga apha emnqamlezweni. Kukho uninzi uqudululo lwabantu abajikileyo ngoku bawufulathela umnqamlezo ngoba belisalikhona igcuntswana kolwa qudululo ebelicinga into yokuba ngokwenene uYesu angathumela uyise into yokuba kwehle ingelosi zimothule emnqamlezweni kwenzeke isimanga. Bamka ke bedisappointed abantu abaninzi bedanile ngoba lento bebeyilindile ayenzekanga. Kukho isihlwele apha esijikileyo samka apha eGolgotha ngoba lesive ingoma isithi bethelela emnqamlezweni singayazi noba kubethelelwa bani ebethelelwa kabe kutheni. Simkile apha emnqamlezweni. Apha emnqamlezweni kushiyeke abaqulunqi bento, kushiyeke abantu becawa abantu abenze eliyeleke amethengwele, kushiyeke bona bodwa abaqulunqi bento nabenzi bale project yoba uYesu makabethelelwe emnqamlezweni. Kakade igqobhoka lisenza into aliyeki ungakhange ungena emhlabeni. Xa igqobhoka likufuna naxa kuthiwa zimbalwa iiteksi eziya emadlakeni libetha kwela impokotho ngoba lifuna ubona ibhokisi yakho ingena emhlabeni. Shaka abantu abanjalo apha. Yesu ke uthetha kubantu abanjalo. Lilizwi labaneliseka. Lilizwi elibonisa ukwaneliseka. uLuka bafundisi bami
bashumayeli wahluka yena ngoba xa esizobela uYesu ngokuphilisa kwakhe nokwenza imimangaliso umjongo uYesu enxiba isteps zikaGrika uLuka wahluka ngaloo akathi umuntu ebeneqhenqa ayiyekanga kodwa uyangena athi ngesi this person had a dreaded skin disease xa encokola ngesifo somuntu Luka uyangena kwi-symptoms zaso ngoba xa enjonga uYesu Luka umjonga ngeliso likaGrika nalapha emlangazweni akahlukanga uLuka xa enjonga uYesu umbona ngeliso likaGrika after 6 hours emlangazweni sifa uLuka sithi uYesu wathanduluka khabethengwele akathanduluki umuntu angathinwanga khabethengwele uthanduluka umntwapha odinwe kumnqamlezo kodwa usalamandla uthanduluka look out uYesu nomnqamlezo wenzile indima yakhe kodwa usenamandla uYesu othanduluka khabethengwele utsho uLuka mandikhawuleze ndiyekele kabawo ngoba iyaziwa ndize kwinto etshapha ukumahluko magatsheni ukumahluko phakathi kukaStefano kunye noYesu abantu abaninzi bacinga into yoba uYesu uyafana noStefano ngoba bobabini banikela ngomphefumlo hayi uStefano umphefumlo wakhe wathathwa kuye bantwana bokuthandaza thimvesithi bawuyamkela umphefumlo wam utsho uStefano xa esithi usungababeka ityala yesithetho basenzayo kodwa uYesu umphefumlo wakhe uyawunikela awuthathwa umphefumlo kaYesu ufaseka amazwakhe umalusi ubomi bakhe uyabunama awunamela izifo uye uzawuthandaza ngqondo uzawuthandaza sibona uYesu oqhayisele utsheba lakhe sibona uYesu oqhayisa simgqibele uYesu ethetha notata wakhe ekhala esithi eloyi amasaba bathana khamethengwele baza abantu abalapha ezantsi bahleke abanye bathulizweli esimgqibele encokola ngolo hlobo encokola notata wakhe uYesu Kristu kodwa ngoku sishiya uYesu uqhawukile ummelelwano phakathi kwakhe kunye noyise kodwa xa esithi ngoku bawo esandleni zakho uyasibonisa into yokuba nokuba nje besohlukene kodwa ngoku siphinda sahlangana khabethengwele usibonisa into yokuba noba benisihleka sisithi sahlukene kodwa mna notata siba Mkristu yifunde kwaye yazi ijonge indawo ofela kuyo ijonge indawo ofela kuyo hlobo zenkosi Yesu uyasibonisa indawo zininzi indawo zokufela kodwa ijonge namhlanje indawo zokufela kuyo khamethengwele indawo namhlanje abomgwayiba uzibone ukuba uzawufela kubo okanye namhlanje uzawujika indawo yokufela uyofela enkosini njengomjulisana sithi ukuze akuhlale aphalile
namhlanje yangangafeli kule ndawo kuyo mphulaphula ekhaya yangangafeli kule ndawo kuyo khawuthanda indawo yakho yakufela kamethendwe mamelane nansi enye into sikhuphe endiyibonayo uluke njengogqirha xa sawuthandaza uluka njengogqirha wenza apha umahluko phakathi komoya nomphefumlo uthi uluka bawo ezandleni zakho ndiyawunikela umoya wami iphele isebenze emva koko ithi emva koko waphuma umphefumlo Hamethengweni yathatha ukuthi kuyahluka phakathi komoya nomphefumlo Hamethengweni kokwenifika thina qala uYesu wanikela umoya emva koko uYesu waphuma umphefumlo Hamethengweni uthuluka emnelana noPawulos uba umuntu lo is dichotomous Hamethengweni umuntu akekho dichotomous kubantu bokuthandaza kodwa umuntu unemilenze emithathu uthuluka noPawulos uthi uPawulos umuntu unomzimba onenyama nomphefumlo apha emnqamlezweni sibona uYesu enomzimba enenyama enomphefumlo kunye nomoya ngowuphila umoya athi uyawunikela kuyise zihlobo zenkosi ndiwubona kwiGenesis isincwadi kaThixo ehlabathini usenyanyeni uselomaka wasukumoya kaThixo wandatha Hamethengweni zonke izinto zafana umoya ndibona ngomhla wecawa kuba uyisile esentekamile ngwane kwindawo ngendawo abantu benkosi bahlanganisane ngomoya kaThixo umoya athi amaGrike lomoya isipenoa wanawuthanda athamele lowo moya iruah la moya womfukamo kulowo Yesu awunikela kuyise banana bokuthandaza yothuka lento ke uyakwazi ngokaluka uyakwazi ukuphila ubomana xa unomphefumlo wodwa ungenawo umoya sihlobo senkosi ntonja uzuya kude xa ungumphefumlo wodwa ungenawo umoya ngoba uYesu ushiyeke ephila xa umoya engekho kushiyeke umphefumlo nto nje ixesha lokuphila kwakhe laba lifutshane ngoba umoya akekho Hamethengweni sibona ilizwe nje lonakele kangaka mhlawumbi iruah ayisahlelanga ebantwini umoya kaThixo awusekho ebantwini sibona yokubulawa kangaka nokunyashwa kwamalungelo into eyenzeka into yokuba umoya kaThixo awusekho ebantwini sibona amabandla engazolanga nje sewenzeka umoya kaThixo awukho ebantwini Adiyeke ebethuna zininzi ezizathu bona umahluko apha kuzo uthi uYesu ezandleni zakho lokanqasana ezandleni zakho ndiyawunikela umoya wami. What a contradiction. Sawuthandaza. What a contradiction. 7 days ago,
ebekwizandla zabantu besithi hosana hosana enyangweni zathi izandla zaqonqonqula amadala ziwabeka endleleni sisithi sisindise ngoku 7 nights after sibone izandla sisithi mbethelele emnqamlezweni kamethweni sibona kumahluko wezandla zabantu nezandla zikaThixo. Izandla zabantu namhlanje zawuthi akekho ofana nawo zisho izandla zabantu naxa zikujongile zithi azibone enye inkokheli ngaphandle kwakho zizandla zabantu ezo kamethweni kwaye xa uzibona nawe uzibona into yokuba akekho nyana ofana nawo ngoba ndiyafunwa ngabantu ebethuna eli lizwe limoshwe ngabantu esasibabambe ngezandla kamethweni kwathi kungayangaphi zadilwa izandla zethu uyesu apha ubone izandla zabantu zidiliwe uthi uyesu kwesakho isandla yakathi kuThafethi uNathani uprofethi asithi basandiwayo esandleni sikaThixo babininzi ceba ininzi vresa ebandla bandla abantu abaninzi bathi baphulaphule ukufa okuye kuyesu batsho abantu abaninzi futhi ufanele gqirha wam uzoyingqina le ncoko yamalatini ethi en pessima minot pervernis et custom Christus pervernis artes nulit sinemortemor atamalatini hayi ayingoyesu ose ayingoyesu othetha emini ukufa basondela kuye asho amalatini athi amalatini nguyesu obone ukufa wakhasela kubo kamethweni nguye oye ekufeni nguye othobe inhloko yakhe ayithothwanga agqile uluka asiyazi ukuba kwenzeke ntoni emva koko kodwa uMateyu University emva koko etempileni lasuka ikhusela ebeligadile uluntu nombingeleli lakhazika ngobini ashukuma amangcwaba wathi abafe nakuKristu ewe abona bephuma emadlakeni babikufa kuthi ayendawo yokugqibela ngenxa kaYesu sawuphuma emadlakeni uYesu uthi ayinikele umphefumulo nawe namhlanje sophuma umbilo wakho awunikele ngawo oPhristu Nkosi.